Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, hnub no kuv mus ua teb los tshaib tshaib plab, poj niam tsis ua mov noj, poj niam ua tau me ntsis xwb, poj niam muab noj tas lawm tshuav me ntsis. Es kuv los qhia hais noj na, tab sis qhia lub lauj kaub, qhia qhia tsis tau lub lauj kaub hais mov noj ua rau kuv mos mos taws, kuv thiaj li muab rab taus no, muab lub lauj kaub no ntso taws tas lawm os cov phooj ywg, nej tsis txhob ua li kuv ua nawb. Kuv muab lauj kaub ntso taws tas li no ces tsis ua mov noj lawm os. Kuv muab lauj kaub ntso taws tas lawm, ob peb tus me nyuam lawv tuaj hnov kuv ntso, lawv tuaj ntawm no saib kuv nawb. Nej sim saib nawb, muab ntso taws tas li no lawm os. Tos nco xwb ces twb muab lauj kaub ntso taws tas lawm. Yog paub hais tias yuav ua li no ces yus tsis ntso thiab no, tab sis tshaib tshaib plab, poj niam tsis ua mov tos yus, ua me ntsis xwb muab noj tas lawm, ua rau yus npo npo taws, yus lus qhib lauj kaub no has, qhib qhib tsis tau hais mov noj thiab ces tos nco xwb ces muab tej lauj kaub tais diav no ntso taws tas li no lawm os.